Pnawn da i chi gyd. Dwi'n gweld mae'r lle yn dal i lenwi, a dwi'n siŵr nad ydy hynny'n ymwneud ar glaw o gwbl. Ie, felly croeso i ddarlith flynyddol Canolfan Uwchefrydiau Cymry America, Prifysgol Caerdydd. Da ni'n hynod ffodus gan fod cyn gyfarwyddwyr y ganolfan, yr athro Wyn James a'r athro Bill Jones wedi cytuno eto leni i draddodi'r ddarlith blynyddol. A mewn gwirionedd, mae hyn yn hanesyddol, achos mi edryches i y bore yma ar restr o'r holl ddarlithoedd blynyddol yma Wyn a Bill wedi rhoi, a dyma'r ddegfed. Felly, dwi'n siŵr bod hynny'n deud i cymeradwyaeth. Diolch yn fawr. Ie, oedd y gyntaf yn 2013, ac wrth gwrs, mi o'na fwlch o 2 blynedd oherwydd Covid, felly dyma'r ddegfed os ydw i wedi gwneud fy syns yn iawn. Felly, o gymoedd Cynon a Thaf i gyfandiroedd America. Dyna'r testyn leni, lle bydd Bill yn gyntaf yn bwrw golwg ar fod bywyd a chyfraniad Margaret A. Roberts, ymgyrchydd dros hawliau merched o gwm Thaf yn wreiddiol, ac yna bydd Wyn yn edrych ar gyfraniad Aaron Jenkins a chybydd y wladfa yn ôl cael a wrth gwrs i wreiddiau fo'n ddwm yng Nghwm Cynon. Felly edrych ymlaen yn fawr at eich cyfraniadau, felly mi wna i gychwylio'r awennau i Bill. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr i wan, a diolch yn fawr yn gwahodd ni beidio byrgu unwaith eto. Pnawn da i chi gyd, hwnna byddai'n haf o hyd. Ar y 9fed o'r 20 o Awst yn 1918 yn y Drych, prif papur newydd Cymru Gogledd America ar amser hwnnw, roedd llythyrwr ar llysen walltyd yn hiraethu am hen o hebwyr mwyaf galluog y papur. Nid oedd wedi gweld ysgrifau ganddynt ar y tudalennau am amser maith. Cyfeiriodd yn benodol at 4 gohebydd, a i ohonyn nhw oedd, a'r unig fenyw ohonyn nhw, oedd cestyn y sgwrs prynhawn. Ble mae Margaret Roberts, gofynnodd, a'i byw hi? Mae'n ddigon posibl mae'r cwestiwn mwyaf bydd rai ohonoch chi am ofyn prynhawn yw nid ble oedd Margaret Roberts yn 1918, ond pwy yn y byd oedd hi. Nid yw henw hi yn gyfarwydd iawn o bell ffordd. Ganed Margaret Evans, Roberts ar ôl iddi briodi, o Sir Gyfyrddin yn 1833, a bu'n byw am dros 20 mlynedd yn yr Unol Daleithiau ar ôl yn frido yno yn 1862. Fel y gwelwn, roedd ganddi gysylltiadau agos hefyd a bro'r Eisteddfod, bro'r Eisteddfod eleni. Mae pen uchaf Cwm Cynon yn chwarae ran bwysig yn hanes ei bywyd. Yn wir, i ateb cwestiynau'r gohebydd alltyd, mi oedd Margaret Roberts yn byw yn 1918, ac roedd hi'n byw yn Hirwaun. Ac yno hefyd y bu farw 2 blynedd yn ddiweddarach yn 88 oed. Roedd bywyd Margaret Evans Roberts yn llawn ac ymrywio, yn ddarlithydd, addysgwr, llenor, ffrenolegydd, ymgyrchydd dros hawliau menywod a dros ddirwes, Cristion yn roddgar a gweithgar, esblygiadydd a hyrwydwr gwyddoniaeth. Roedd hefyd ar wahanol adegau yn ei bywyd yn wraig i groser, yn wraig i ffermwr ac yn cadw siop sgidiau. O gefndir gostyngiedig o'r 1870au ymlaen, ymddachafodd i fod yn un o gymrygesau enwocaf America ac yn ffigwr llenyddol a deallusol o bwys ymysg ei cyfoedion. Ydych chi darn allan o'r cylchgrawn Saesnig y Cymry yn America, y Cambrian, yn Rhagfyr 1912. Dyma'r unig lun ohono hi sydd wedi goroesi cyn belled ag y dwn ni. Dwi'n mynd disgwyl i chi darllen hwnna, wrth gwrs, am yna geiriau nhw'n dweud i gyfieithu bod Margaret Roberts wedi bod o flaen y cyhoedd Cymreig
am flynyddoedd, a bydd miloedd yn falch iawn o weld llun ohoni yn ymddangos gyda biwgraffiad byr o'i bywyd a'i gyrfa cyhoeddus. Dros gyfnod o bron 20 mlynedd, cyhoeddodd Margaret Roberts yn Gymraeg dros 100 o'r thyglau sylweddol yn y wasg Gymreig yn America, ac yn arbennig yn y drych. Mae'r ysgrifau hyn ar ystod eang iawn o bynciau. Fel y gellir disgwyl efallai o beth dwi wedi dweud yn barod, ceir nifer fawr ar grefydd, daeareg, seryddiaeth, ffrenoleg a hawliau merched. Enghraifft o hun o'n nhw allan o'r drych di-ystyru y merched yn y drych yn 1878. Ceir hefyd rai ar faterion cyfoes yn America a Chymru, ac ar gyflwr moesol a chrefyddol Cymru, gan gynnwys eu hargraffiadau am y diwygiad crefyddol pan oedd yr ymweliad â'r famwlad yn 1914-15. Ac am amser byr, bu hefyd yn olygydd y golofn Gardd y Merched yn y Columbia, papur a gyhoeddwyd yn Emporia, Kansas, rhwng 88 a 1901 cyn symud i Chicago, ac yn y diwedd cael ei siantu gan y drych. Nod y golwg oedd hybu ysgrifau gan gymrygesau yn America. Yn ystod ei dydd, ystyriwyd Margaret Evans Roberts gan niferoedd lawer fel un o'r ysgrifenwyr Cymraeg mwyaf dawnus, deallus a threiddgar yn America. Fel traethodus ar unrhyw bwnc mae wedi sgrifennu, barn o ddyn a ddolygydd, mae Mrs Margaret Roberts yn sefyll yn gyfywch ar un dyn ac ysgrifennodd ar ddalennau y drych. Mae yn eang yn ei dirniadaeth mewn gwyddoreg, yn olau mewn disgeidiaeth ddeiblaidd ac yn gref mewn resymeg. Am ddegawdau yng Nghymru ac yn America, bu galw mawr amdani ddarlithio yn Gymraeg ac yn Saesneg, a trwy gydol ei bywyd enillodd clod ac edmygedd am ei doniau fel darlithydd ac fel dydleiedd. Ond ar ddiwedd ei bywyd, fe ddiflannodd o olwg y byd cyhoeddus, ac mae'n enghraifft drawiadol o rywun oedd yn enwog a phwysig yn ei dydd, ond sydd wedi mynd yn anodd. A mae hwnna'n dir o wedi digwydd i fenywod yn arbennig. A fy mlaen yn weddill y cyflwyniad hwn i gynnig braslun cyflym o'i bywyd a'i gyrfa. Ganed Margaret Evans mewn anedd o'r enw Tasgon, ger cynghordi ym Mhlwyf Llanfair y Bryn, Sir Gyfyrddin, ar y 3 o Fehefin 1833. Roedd ei thad, David Evans, yn gryf, yn dyddynwr ac yn flaenor yng Nghapel Gosen, Eglwys Methodistiaid Calfinaidd, yr ardal. Dyma Gosen, adeilad o 1844, gan Trafont Cynghordi, rheilffordd ganol Cymru, a gwrwyd yn 1867 wedi Margaret ymadau ar ardal. Yn ôl un oedd yn adnabod mam Margaret yn dda, roedd Mary Evans, Jones gynt, ac yn dyfynnu, yn wraig adnabyddus am ei annibyniaeth a'i synwyr cryf a'i dywioldeb dwys. Un o themau pennaf ysgrifau Margaret i Roberts yw brwydro yn erbyn y cyfyngiadau a orfodwyd ar fenywod gan yr enwadau hynghyffurfiol Cymreig, megis cael ei rwystro rhag siarad yn gyhoeddus a pregethu o'r pwlpit ac yn y blaen. Yn 1910, mynnodd Margaret Roberts y dylasai ei mam fod wedi bod yn flaenor yn Gosen yn ogystal â'i thad. Cafodd y Margaret ifanc rhywfaint o addysg yn ysgol ddyddiol y Gymrogaeth, daeth yn weithgar yn Gosen ac roedd crefyddolder ei rieni a'r gymdeithas o'i chwmpas yn ddylanwad mawr arni. Ar yr un pryd, syrthiodd mewn cariad a darllen a hefyd ar byd naturiol, cariad y daniwyd gan brydferthwch tirwedd ei bro enedigol. A gobeithio bod y ddau sleid nesaf yn dangos roi rhyw argrym o hynny. Gyda llaw, os oes yna Caerdydd yn ein plith ni, mae llwybr rheilffordd Calon Cymru yn mynd reit bron ar gwmpas Gosen a dan y draffont. Bydd hwnna ddod i fi o fysa'n mynd yn llawer un arall. Ar y geimfyd o fai yn 1853, priododd Margaret a theilwr lleol o'r enw William Roberts, ni chawsant blant. Roedd gan William uchelgeisiau masnachol, a pythefnos ar ôl y briodas,
symudodd y par newydd briodi i bentre bach Cernrigos, ger Hirwaun, lle sefydlan siop fwyd yn Waingrwn Place i wehyddu. Roedd y ffaith bod aelodau o deulu William isiws yn byw yn yr ardal yn sicr yn un reswm am fido enwog. Denwyd rwy hefyd gan gynnydd y lle oherwydd datblygiad gwaith haearn Hirwaun a thwf y glwfeidd a'r mwynfeydd haearn o gwmpas yr ygos. Ymddengys fod William a Margaret wedi dechrau ennill enw da yng nghylchoedd busnes a chrefyddol yr ardal, a bu Margaret yn cynnal dosbarth ysgol Sul. Ond yn hen tua 8 mlynedd, dyma dod i parc eto. Yn wyneb y cynnu economaidd a ddisgynodd ar yr ardal ar ôl i waith haearn Hirwaun gau. Fel y gwnaeth sawl un arall yn yr ardal ar y pryd, penderfynodd Margaret a William yn fido i America, eu chyrchfan oedd Coal Valley, Illinois, lle unwaith eto roedd perthnasau eisoes wedi ymsefydlu. Aeth William yn nhw yn gyntaf ac ymunodd Margaret ag ef yn Hydref 1862. Teithiodd yno ar ei phen ei hun, rhywbeth tra yn gyffredin i fenyw i wneud yn y cyfnod hwnnw, ond gweithred gwbl briodol efallai, un a oedd mor gryf, annibynnol a phenderfynol a hithau. Ac roedd y fenter hon oedd y chlysur ei chyhoeddiad cyntaf, sef hanes ei thaith am ddangosaf yn y Gwladgarwr ar y 6 o Rhagfyr 1862, Gwladgarwr gyhoeddwyd yn Aberdâr, wrth gwrs. Treuliodd Margaret a William tua 5 mlynedd yn Coal Valley, tan iddynt brynu fferm yn Old Man's Creek, Iowa, yn 1867, ac yno daethant yn weithgar yn yr eglwys annibynnol Gymreig enwog. Roedd yr achos yn dyddio nôl i 1846 a gorwyd yr adeilad hwn yn 1871 tra oedd William a Margaret yn rhannwr gymuned yn yr ardal. Ac yno yn Old Man's Creek, pan oedd hi'n wraig fferm yn ei 40au, dath tro ar fyd pell gyrhaeddol yn mywyd Margaret i Roberts. Dechreuodd ymddiddori yn sefyddiaeth, daeareg a theoriau newydd mewn athroniaeth a gwyddoniaeth, gan ddarllen pobl fel Darwin a Huxley a Spencer ac esblygwyr Americanaidd. Yn nodedig cyfleidio ddamcaniaeth esblygiad neu ddatguddiad fel y gelwyd e pryd hynny, ond ar yr un pryd heb ddiystyru ei chredoau crefyddol, cam oedd yn ei gosod ar wahân i nifer fawr o ddeallusion, a oedd wnaeth yn llwyr o blaid ar wynyddiaeth neu'n erbyn yn llwyr. Fel eglurodd un o'i chyfeillion amdani ar yw'n dyfynnu, pan ddaeth hi yn y lluog i gydmaru, barnu a dewis dros ei hun, wnaeth astudio crefydd yn oleini y llyfrau gwyddonol ac oedd hi wedi syrthio mewn cariad a hwy. Y rhai yn ôl ei hargyhoeddiad oedd yn rhoddi gwell goleuni am dduw ac am ddyn na disgeidiaeth y cafodd hi ei dwy'n i fyny gan. Tan diwedd ei hoes, parhaodd i ystyried gwyddoniaeth fel grym oedd yn gwella'r byd ac yn caniatáu dynoliaeth i ddod i nabod y byd yn well. Ar sawl tro fi e difarodd mai yn Saesneg oedd y rhan fwyaf o weithgarwch gwyddonol y Cymry. A dyna ffordd i gadw'r Gymraeg yn fyw tybed, ysgrifennodd yn 1910. Datblygiad pwysig arall yn Old Man's Creek oedd cychwyn ei bywyd cyhoeddus, wrth iddi ddechrau areithio, sgrifennu ac ymgyrchu. Yn 1876, dechreuwyd cyhoeddi ei ysgrifau yn y drych a'r cenhadwr Americanaidd, cylchgrawn yr annibynwyr yn America. Diddorol oedd darganfod iddi draddodi araith dan y teitl Hawliau Merched mor gynnar a diwedd 1870 mewn cyfarfod yn Coal Valley. Am weddill ei bywyd, ymgyrchau'n frwd ac yn ddewr i herio rhagfarnau am statws israddol menywod mewn cymdeithas ac i ennill iddynt gydraddoldeb a dynion. Ysgrifennodd yn 1894, mae'r maes o amddiffyn iamderau y rhyw fenywaidd yn y wlad hon, a sef America, ymhlith y Cymru yn cael ei adael bron yn hollol i mi, a rwyf yn penderfynu mawrhau y fraint hon. Yn anorfod, denau hi ei hamddiffydd o hawliau menywod ac esblygiad, ddirmeg a berniadaeth ar dudalennau'r drych o dro i dro.
Ymateb D.E. Roberts, Utica, iddynt yn 1880 oedd cynghorwn fy chwaer Margaret Roberts i adael y byd cynadda a deddf datblygiad ac ati yn llonydd, ac ysgrifennu ar banciau y dydd. Dysgwch eich chwiorydd, chwaer annwyl, pa fodd i wneud bwyd blasus, cadw ei llaw yn baradwys a cymryd ei lle yn ail mewn awdurdod yn y teulu. Allai ddim mlaen o wedi i byd o'n ymwneud. Ond roedd gan Margaret Roberts ei chefnogwyr hefyd. Yr wythynau yn ffond iawn o lythyrau Margaret Roberts, ysgrifennodd Elin Francis o Nebraska yn y drych yn Awst 1917, am ei bod o blaid ei fyw yn erbyn llawer sydd yn treio ein cadw yn y gwter dyddiau adda. Yn nghanol y 1970au, torodd iechyd William a bu rhaid iddo roi gorau i ffarmio. Rhentwyd y ffarm ac yn Wanwyn 1977 symudodd y ddau i Iowa City, tua 5 milltir o Ullmans Creek. Yno dilynai William ei grefft fel teilwr ac echidau Margaret y cyfle i fynychu darlithiau a gweithgareddau academaidd arall yn y State University of Ohio. A hon oedd un o'r prifysgolion cyntaf yn America i dderbyn menywod ac i trin yn gydradd a dynion. Parhau i astudio a reithio a choeddi am naeth Margaret. Tua 1880, yn ngeiriau cyfaill iddi, cymhellwyd i gan lias o'i ffrindiau i gyflwyno i bywyd i ddysgu a darlithio. Jyst mynd i ddarllen hwn y beth yn Saesneg o hwn, ond y spec os hoffech chi, y rhaglen o'r fath o darlithoedd o fi cynnig ar ei thaith darlithio. Yn 1881, teithiodd o gwmpas y cymunedau Cymreig yn Ohio a Pennsylvania yn darlithio ar ddaeareg a sefyddiaeth gan fwyaf. Cafodd erbyniad rhagorol. A dyma cwpl o enghreifftiau fan hyn, llythyr o gyfyn o Iowa yn diddorol, llwyd i'r chwaer yn ei gyrfan lenyddol, gan obeithio o daw yn H. Beecher, Harriet Beecher Stowe, wrth gwrs, yn Gail Hamilton, sef Mary Abigail Dodge, oedd yn ysgrifennydd, oedd yn hyrwyddo hawliau i fenywod. A un o nifer o benillion neu gerddi a sgrifennwyd canmol hi ar yr ochr draw hwn gan Rachel Davies ar oedd y cawr yn ddod o fenyw mae hwn yn sgrifennu. Bu llwyddiant y daith yn ddigon i'w argyhoeddi y dylai ddilyn gyrfa fel darlithydd. Yn 1882, gwerthodd hi a William ei holl eiddo yn Iowa a symud allan i fyw dros dro yn Scranton, Pennsylvania, y ddinas oedd ar gymuned Gymreig fwyaf yn America. Y dinas ni sy'n wedi clywed yn sôn amdano sawl gwaith yn y gorffennol. Erbyn hyn, yr oedd Margaret Roberts wedi dechrau ymddiddori'n fwy yn ffrenoleg, neu pwyllwyddoreg, fel maen nhw'n galw ar y pryd, ac yn ail hanner 1882 ath i astudio yn yr enwog American Institute of Phrenology yn Ninas Efrog Newydd. Graddiodd gyda diploma sefydliad hwnnw diwedd y flwyddyn honno. Byddai'n mynd ymlaen i gynnal dysborthiadau ffrenoleg poblogaidd iawn yn Scranton am flynyddoedd lawer, a chafodd hyd yn oed cangen y bari o'r Gymdeithas Cymry fydd y cyfle o'i chlywed yn troelli ar y pwnc yn mis Tachwedd 1995, roedd ar ymweliad â Chymru y flwyddyn honno. Treuliodd William a Margaret o leiaf blwyddyn yng Nghymru yn 1883-1884, gyda Margaret yn darlithio mewn sawl man a chael derbyniad brwd a chynnes gan fwyaf. Ar ôl iddynt ddychwelyd i America, dyma nhw'n penderfynu ymgartrefi'n barhaol yn Scranton. Heb law am ymweliadau yr famwlad, treuliodd Margaret 5 mlynedd ar 20 yn y ddinas hon, yr hiraf bu'n byw mewn unrhyw le trwy gydol ei hoes hir. Rhwng 1884 a 1897, pan wnaeth William yn ddeuol, bydd ddau yn cadw siop esgidiau llwyddiannus yn y ddinas. Dath y ddau yn bersonoliaethau adnabyddus yn mywyd byrlymus y Cymru yn Scranton, yn enwedig gweithgarwch yr Eglwysi Cymreig. Ffaith nodedig arall yw mae yn y 1880au
Margaret oedd yr unig fenyw oedd yn mynychu ac yn traethu yng nghyfarfodydd y gymdeithas bwysicaf ymhlith y Cymru ar y pryd, sef Cymdeithas yr Athrawon, Welsh Philosophical Society. Bu ei cyfraniad yr oesol i'r gymdeithas yn ysbrydoliaeth i fenywod eraill dechrau cyfrannogi yn ddi erbyn diwedd y ganrif. Yn Scranton roedd hefyd yn weithgar dros gymdeithasau crefyddol a dirwestol y ddinas ehangach, yn arbennig y Young Women's Christian Association, dyma hi'n rhoi darlith yn 1999, a real treat, mae'n cael ei alw fyna, darlith gan hi. A hefyd ar Women's Christian Temperance Union. Ffurfiwyd y WCTU, fi siŵr sawl un y gyfarwydd ar hwn, yn 1874, ac fe dyfodd yn gyflym i fod yn fudiad grymus dylanwadol. A mae lododd Margaret a hi yn gynnar yn 1874. Yn ystod ei bywyd, fe cyhoeddodd hi filodd ar filodd o eiriau o blaid dirwest yn y wasg Gymraeg yn America, gan gynnwys erthyglau ar hanes y WCTU ac ar fywyd arweinydd y mudiad Francis E. Willard. Yn 1899, cafodd Margaret Roberts ei dewis yn ymgeisydd y blaid waharddol, y Prohibitionists, am y swydd cyfarwyddwr ysgolion, school controller yn Scranton. Third city ticket yn hi, Westside Woman, Mrs Margaret Roberts, sydd gyda'n bla bla. Ystyriwyd hi gan papurau newydd y ddinas yn ymgeisydd rhagorol ac yn foneddiges ar hwn dyfynnu of high perception and literary attainment who is well known in the city, especially among the WCTU. Doedd hi ddim yn llwyddiannus yn yr etholiad, ond trwy gael ei hynwebu, enillodd y fraint o fod y fenyw gyntaf i sefyll am swydd wleidyddol yn Ninas Scranton. Dinas a phoblogaeth o dros 100,000 pryd hynny, so ddim yn ddinas fach ar unrhyw gyfrif. Bu marwolaeth William yn Scranton ar y 24 o Awst 1903, 3 mis ar ôl iddynt ddathlu ei penblwydd priodas air yn erbyn drom i Margaret. Mae dod o hyd i dystiolaeth am natur ei pherthynas a'i gŵr yn anodd, rhywbeth sy'n wir am ei meddyliau a themladau mewnol yn gyffredinol yn anffodus. Mae'n werth nodi, dwi ddim wedi gadael papurau personol, llythyrau ac ati, neu ddim wedi sgrifennu ysgrifau hunan gofiannol. Ond mae'r hyn sydd wedi goroesi yn awgrymu iddynt gael priodas glos a hapus iawn. Y marn sawl un roedd y ddau wastod gyda'i gilydd. Yn ei hynigrwydd, byw bywyd crwydrol arnau Margaret am y 7 mlynedd nesaf, gan dreulio cyfnodau o lain y blwyddyn ar ddwy ochr yr Iwerydd, yn Hirwaun, yn Scranton, a hyd yn oed yn Dim Iowa, rhwng 1907 a 1908. Dychwelodd i Gymru am y tro olaf ar ddiwedd 1910, am resymau iechyd, ac yma gartrefodd yn hi Elizabeth Richards, chwaer ifanc ei gŵr William yn heol Aberonfi yn Hirwaun. Mewn llythyr y drych oedd hi yno yn mis Mawrth 1911, ofnau Margaret na allai sgrifennu ond ychydig eto i'r papur. Roedd ei golwg yn pallu ac roedd wedi ei gorchymyn gan feddygon yn America a Chymru i beidio darllen rhag ofn y byddai'n mynd yn gwbl ddall. Meddai, gwelwch felly fy mod wedi marw ond heb fy ngladdu. Dyna brawddeg, Y llythyr hwn oedd ei cyhoeddiad olaf yn y drych. Bu Margaret Evans farw yn ei cartref yn Hirwaun ar y 9 o Hydref 1921, yn 88 oed, fel y rwy'n deisios. Fe'i claiddwyd hi ym mynwent Bryn y Gair ac ar y garreg bedd, wel dyma'r garreg bedd yma, rhaid y lle eto yn y cefndir, ac arno y geiriau gynt o America. I gloi'n gyflym, mae'r cipolwg hwn o fywyd o weithgarwch Margaret Evans Roberts prynhawn wedi bod yn un arwynebol iawn rwy'n ofni, a bu rhaid i ni hepgor nifer o gweddau pwysig ar ei bywyd a'i gwaith. Fy mrif fwriad oedd cofio un o ragedd arloesol y Cymru yn America, ac yn fy marn i un o'r ffigurau mwyaf diddorol ohonynt yn y 4th ganrif ar 15. Mae ei hanes yn atgoffa o'r pwysigrwydd o ymchwilio ac adfer bywydau a chyflawniadau pobl a fi'n bwysig yn y gorffennol, ond sydd am wahanol resymau wedi diflannu o'r cof hanesyddol. Diolch yn fawr iawn.
Wel, diolch yn fawr iawn, Bill, am cyflwyniad hynod ddiddorol ac am rhywun o'n i ddim yn gwybod o'r ddim amdani yn rhaid i fi gyfadde. Wi eisiau troi yn sesiwn i edrych ar Aaron Jenkins, byddai yn rhaid yn adroddi rhywfaint ar hanes y wladfa cyn i gyrraedd e. Fel yn digwydd i ddyddiadau fe, geni fe am Albert Roberts, a Llywelyn Alaw yn y sesiwn blaenorol, bron yn gyfoed ac yn dod yn fras o'r un ardaloedd. Fel y gwyddoch chi i gyd yn siŵr, ym mis Mai 1865 chwilio tuag at chydig dros 100 o Gymru ar fwrdd y Mimosa am beth sydd erbyn hyn yn Porthmadryn, wrth gwrs, yn Patagonia, a golwg na'r sefydlu glarfa Gymreig yn y ffwrdd bwt i ddechrau, ond y bwriad wrth gwrs oedd ehangu'r larfa i gynnwys Patagonia yn ehangach a creu gwlad newydd Gymraeg iaith a ddinellau democrataidd a Christnogol yn America, yn hanes y farw wrth gwrs. Ac mae nifer o ddisgynyddion yr ymwydwyr cynnar yn parhau yn Trefnwyd heddi, a nifer ohonyn nhw, rai nhw'n bresennol heddi, yn parhau i siarad y Gymraeg. Nawr, mae Cymry Jones, wrth gwrs, yn enwog fel yr un sy'n cael ei alw'n aml yn dad y wladfa Cymraeg. Hynny yw, cenedlaetholwr Cymraeg, radicalaidd, Cristion, Efengylaidd o argyhoeddiadau cryf. Gan aml iawn fel wy'n dweud yn cael ei alw yn dad y wladfa. A fel nifer ohonoch chi'n gwybod wrth gwrs fe gafodd ei argyhoeddi yn rhaid ifanc fel dyn ifanc yn mynd i America at y teulu yn Cincinnati yn 1848. A gweld fel oedd y Cymru yn ymdoddi yn gyflym i'r byd newydd yma, y byd newydd Saesneg, Americanaidd, ac yn colli'r Gymraeg, yn colli'r diwylliant Cymreig, ac yn bwysicaf holl i Michael D. Jones yn colli i angydffurfiaeth Cristnogol Cymreig, ac yn cael ei argyhoeddi bryd hynny fod angen i'r Cymru yn lle yn fido ar draws y lle i gyd, bod nhw'n yn fido i un lle ac yn dod yn beth oedd yn galw yn elfen ffurfiannol yn ytrach yn elfen ymdofol. Nhw oedd i fod yn llywodraethu ac yn redeg y sioe, os ydych chi, yn y byd newydd, ac wrth gwrs yn y diwedd dyma nhw'n penderfynu ar y wladfa yn Patagonia fel i cyrchfan i geisio cael yr holl Gymru i fynd i fyna. Oedd ddim yn llwyddiannus, wrth gwrs, fel y Bill wedi dweud yn barod, roedd y fwy o Gymru yn Strampton nag yn y wladfa mewn gwirionedd. Wel, beth bynnag, mewn ffordd, mae'n well mewn gwirionedd meddwl am Michael D. Jones, nid fel arloeswr ei hunan, a thedyn i'r wladfa i fyw. Roedd e'n credu, roedd e'n dipyn o gymeriad, ac yn credu mai yma yng Nghymru, roedd e'n wedi ymladd y brwydr dros y Gymraeg, ond mae'n well i weld yn mewn minister fel cefnogydd i'r criw yma o bobl ifanc, a ganddyn nhw'r weledigaeth yma i greu Cymru newydd dramor. Mae yna ddyfyniad ar y sgrin i chi fan hyn, reswm wedi rhoi yna yn rannol, achos mae'n dod o'r Pontypridd Chronicle yn 1890 ac yn sôn am un o aeth ar y Mimosa, ond un o'r gogledd, un o'r Gernw yn reiddiol. Ond fe wedwch chi'n fyna, fel maen nhw'n sôn am yr ysbryd yma o fenter oedd wedi cydio nifer o Gymru ifanc tonegdog tua 1860. Ac heb yn methu cael Cymreig fel petai, o'n nhw'n chwilio am ryw Atlantis sy'n cael ei alw fyna, sef y wladwriaeth ddelfrydol oedd Platon wedi dychmygu yn dyfa. A felly chi'n gweld yr optimistiaeth yna, bod y bobl yma nawr, bobl ifanc fel ei gweud at ei gilydd, eisiau mynd i greu ryw baradwys Cymraeg newydd yn America. A wrth gwrs, mae bobl, mae'r rhan fwy o bobl yn fido am resymau economaidd yn y bôn, a am resymau cael byd gwell iddyn nhw a'i plant. Ond mae'n resymau eraill, wrth gwrs, hefyd, a rwyna hefyd yn gyrru bobl yn ei blaen,
yr awydd ma'n ryddid gwleidyddol, ryddid trebyddol, ryddid i ddiogelu a hybu i hunaniaeth nhw. Ac oedd y pethau i gyd am waith yn achos yr arweinwyr o leia ymhlith yr aeth i'r wladfa yn y tro cyntaf yna yn 1865 ac Aaron Jenkins yn eu plith nhw. Ac i chi'n gweld y cymhellion cenedlaetholgar yma Cymreig yn glir yn y geiriau'r gan a ganwyd gan y cwmni yma wrth iddyn nhw hwylio o Lerpwl ym Mai 1865. Hynny yw, ni'n gawsom wlad sydd well ym Patagonia ac i ni'n cael byw na mewn hedd a Cymro ar y sedd a'r Elfyn Gristnogol wedyn boed mawr i ddiw. Nawr oedd y Saeson ar y land wrth weld y Cymru yn ymadel ac yn codi'r ddau goch ar y mimosa, dyma nhw'n dechrau cynhyrfu a rhyw bwlian a heclo ar y ceir. Ond dyma i y bwyo yma yn troi yn rhyw bonllefau o gymrydwyaeth wrth glywed nhw'n canu'r gan yma. Ond sylwch ar fesur God Save the Queen mae. Ac o'n nhw'n meddwl bod nhw'n canu'r anthem unoliaethol yna. A heb sylweddoli, wrth gwrs, beth oedd y geiriau'n hollol groes i'r hyn oedd yn cael ei mynegu yn God Save the Queen. Wel, beth bynnag, gadael yn llawn gobeith a fi'n ond yn cael, wrth gwrs, i breuddwydio neu gobeithio nhw'n cael ei chwalu yn fuan iawn. Cyrraedd yna diwedd Gorffennaf 1865, a rhaid i chi gofio bod ni nawr yn canol Gaea. Hynny oedd y mimosa yn hwyr yn gadael, ac felly nhw'n cyrraedd yn canol Gaea i'r lle gwyntog yna yn Porthmadryn, rhaid chi wedi bod yna, mae'r athro Bill Jones wedi bod yna, dyna lun o'n yr edrych dros o'r ardal lle daniodd y Cymru. A chi'n gweld pa mor angel yw, chi'n gallu gweld Porthmadryn yr pellter, oedd hwnna ddim na ffaith yn 1865. A chi'n gweld wedyn, nhw'n rhaid mynd ar hyd y pais, wedyn 20 milltir ar hyd y pais. Dim unrhyw ened Duw wedi codi ffyrdd na dim byd ar y ffordd draw i Wrthyn Camwy. Wel, chi'n gallu meddwl pa mor dorgelonus, oedd e jyst y dechreuadau yna gyda chi. Ac yna, fel dyn wedi darllen Charles Darwin, fydden nhw wedi gwybod yn iawn beth oedden ni wynebu nhw. Gwrs wedyn chi'n gweld, oedd wedi dweud yn 1833 bod y lle yma, y paith yma, yn mynd i fod yn ddiwedd hollol i'r ddynoliaeth, ynddo? A dyma nhw'n cyrraedd y cwm na Dyffryn hunan, Dyffryn Camwy hunan, a ffeindio bod y lle yna, yr holl ddiwydion o'n nhw wedi cael yn Llwythonder y lle, yn gweld bod y lle yn ddigon diffrwyth mewn gwirionedd. Wel, chi'n gallu dychmygu y Sion yn dweud y lleia oedd yn wynebu nhw ar argyfyngau, ar dioddau mawr ar lafur ystyr oedd yn wynebu nhw ar tro cyntaf yna. A chael oedd hi mewn gwirionedd iddyn nhw barhau yna o gwbl. Oedd ni'n dweud, oedd wedi cyrraedd yn dihwyr i glannu ar gyfer y gwanwyn nesaf. Ond nhw'n goffi dibynnu i raddau ar nwyddau gan y Llywodraeth yn Buenos Aires i ymgynnal o gwbl dros y Gaea cyntaf yna, a mewn i'r blwyddyn nesaf. A wedyn y drio nhw plannu wedyn, a mae Camwy yn y afon Camwy, mae fel dwi'n gafel sarf. Hynny yw, mae'r dyffryn, rwy'n chi sydd wedi bod i'r dyffryn, mae'n llydan, mae'n rhyw 4 milltir o led, ond ych chi'n gweld mae'r afon yn crwydro y rownd, ynddo fe? Ac ych chi'n gallu bod yn bell iawn o ddiwrth yr afon, ynddo fe? Beth bynnag, dyma nhw'n trio plannu hadau, a oherwydd y sychder a diffyg dyfrio ar y tir cyfan, dyma nhw'n methu codi clwyd y flwyddyn nesaf wedyn. A dyma nhw gyd, wel, chi'n gweld y ddadwythiad,
Y gerdd yma, ysgrifennodd y can, ysgrifennodd Robert Merian Williams, gweinidog gydyddwyr, a allan ar y Mimosa. A 1867 wedyn ar ôl i'r cnydau yma felly, a chi'n gweld, dwi ddim yn dweud arfer hyfryd iawn o beth bod o'i brofiad o 2 blynedd yn y wladfa. Gwlad, di-gynnydd chi'n gweld wlad. Diffroedd a thwm bob llan bob lle o'r gogledd i'r dwyrain a'r de. Dyna ddifarniad o Ddyffryn Camwy. Ac os sylwch chi, ar y dôn, hen fad yn hadau. Oedd yn dechrau dod yn wlogydd yn y cyfnod yma fel nid fel anthem cenedlaethol eto, ond fel can wladgarol poblogaidd iawn. A beth mae, wel, ddim yn syndod i gyda gyr, Robert Merian Williams, fynd yn ôl i hen fad i dadau yn digon cloi ar ôl canu'r gan yna a gadael y wladfa yn llwyr. Ac roedd eraill, wrth gwrs, yn bwriadu ymadel hefyd. Roedd pawb wedi penderfynu ymadel ar ôl methiant y clwd yr un honno. Ond dyma'n cael ei perswadio i aros am un tro arall. Aaron Jenkins yn ei prif nhw yn mynd nôl ac yn dechrau plannu eto. A mae'n ddisgrifiad eto mae'n Saesneg digwydd fod, yn ddisgrifiad gan Casnodyn Rhys gyhoeddwyd i'r ysbryd yn 2005 yn hyn, yn dweud bod y bradfrawyr wedi penderfynu aros yn rhywun ati nawr i trio hau yn ymyl yr afon a garedig yn ymyl yr afon. Ond Aaron Jenkins yn amlwg yn erbyn i fynd yn ôl, rhyw anobeth fydde unrhyw beth yn dod o'r peth, yn lle ymdrechu i blannu, dwi'n jyst yn gwasgaru yr had yn hyn y lle, ynddo fe? Ac roedd lot o'r tir oedd i ffwrdd o'r afon yn dir di, yn cael ei alw'n tir di groen, ac oedd bobl yn meddwl bod e'n ddiffrwydd, ond dyma fe'n jyst yn fel ych chi'n gweld o'r disgrifiad, dyma fe'n jyst yn gwasgaru'r had yma, yn ddi-hyd braidd, yn anobeithiol braidd, ac wrth gwrs dyma'r had yn dechrau egino ac yn dechrau gwywo. A dyma fe yn syllu, dwi'n fawr y sir mae'n debyg, ac yn gweld yr afon wedi codi mewn uchel, ac oedd yma glenydd afon y Camwy yn eitha uchel. A dŵr o'r Andes, yr eira'n toddi o'r Andes, wedi codi'r lefel o'r afon. Wrth gwrs, achos y glannau, oedd ddim yn gorlifo dros y tir. Oedd yma fe'n syllu fyna, fi'n gweld bod y tir wrth gwrs is lawr afon. A y diwedd i torri ffos o'r afon fel bod y dŵr yn llifo dros y tir. A'r cynlyniad oedd i ffarmau gafodd y crwd llwyddiannus, ragodd ar rai oedd wedi'n drechu dwi'n yn ymwyl o'r afon, oherwydd a darganfod bod y tir di-groen yma yn hynod o ffrwythlon. A wedyn dyna pam mae'n cael ei alw, mae'n y benawd mewn cylchfan yn ei alw fe yn y ffybydd y wladfa. Ond y gwir amdani yw, nid fe wedi awgrymu'r peth o gwbl. I wraig Rachel oedd wedi gweithio, oedd pan nadolig i ffos yn hyn, a felly allwn ni ddweud mae Rachel Jenkins oedd wedi achub y wladfa ac nid Aaron i hunan, dyna pam ni wedi rhoi mae'r cwestiwn ar ddechrau yn un o gen i ddweud. Wel, beth bynnag, nhw rynglyn nhw, gallwn ni ddweud, mewn un ystyr, wedi rhoi gobeith nawr i'r gwarddawr bod yna fodd i'r dyffryn o fod yn ffrwythlon. Ac yn wir, erbyn diwedd yr 80au, hynny yw bedorwyd, ni'n gwybod chi'n gwybod wedi gweld y cymlesu chi mewn un enghraifft yn hyn o un o'r cymlesu gofod y Cymru yn y cyfnod yma. A troi'r dyffryn yma ni'n hynod ffrwythlon. Erbyn diwedd y 1880au, roedd grawn o'r wladfa yn ennill gofrau rhyngwladol am ansawdd y cynnyrch. A fi'n cofio, fi'n credu wedi iawn i ddweud, fi'n cofio rhywun weithio yn yr adfer rhywbryd, pan ges i drawn yn rhywbryd, bod bobl o Israel wedi bod yn y 60au fi'n credu, yn edrych ar y system camlesu a dyfrhau'r tir, a bod nhw wedi dweud
bod nhw ddim yn gallu gwella hynny. Bod y Cymru wedi gwneud trwy'r job a ddeffo yn 1980au. Bod technolegwyr Israel heddiw ddim yn gallu gwella hynny. Sydd wedi bod mawr wrth gwrs i'r Cymru. Wel, pwy oedd, pwy oedd Aaron Jenkins a Richard Jenkins? Oedd e'n canolbwyntio yn fwy arbennig ar Aaron ei hunan, am ddysynedd oedd yn amlwg mewn munud gobeithio. Wel, fel llawer un oedd Aaron mewn osa, roedden nhw'n dod o gymoedd y de. Mae bron 20% o bobl a Aaron mewn osa o dyffrynnoedd Cynon a Thaf. Nid o Ronda sŵch, ond wrth gwrs oedd y Ronda yn datblygu'n diwedd arall i ryw raddau o ran trwy poblogaeth y Ronda, gyda'r glo yn y trach na, gyda heiad a dir yn dweud. A y peth arall i dweud, chi'n clywed bobl yn dweud o hyd am y wladfawyr cyntaf, mae'n sedi cael nhw yr hen wladfawyr. Ond mewn gwirionedd, o'n nhw gyd bron o dan 20 mlynedd oed. Ac roedd tua 30 o'r bobl ar y mimosa yn blant o dan 10 mlynedd oed. Ni'n teulu ifanc oedd yn mynd allan at ei gilydd ac unigolion ifanc hefyd yna. A dyna sy'n wir am Aaron Jenkins a Richard Jenkins. Teulu ifanc, 2 fab bach gyda nhw, James yn 2 mlynedd oed a Richard yn 4 mlynedd oed. A fel ni'n dweud, yn mynd allan, nifer ohonyn, nifer go dda o'r ymwydwyr yma yn dod o Cynon ac o Aberpennar yn arbennig. Ac fe welwch chi bobl yn cyfeirio at Aaron Jenkins fel un o Aberpennar. Ond dwi'n gofio protestio yn un o hynny, oherwydd nid un o Aberpennar, fe adywodd o Aberpennar, ond un o Gwm Taf oedd ac yn bwysicach oll yn dod o Droed Hiw, sef yn pentre genedigol Isaw Merthyr fyna. A mae Harry Webb, war y tegel yna, Harry Webb o Bardd, oedd y gysylltiadau agos, wrth gwrs, a cymroedd, mae un o Gylch Abertawe oedd roedd e'n llyfrgellydd yn Nowles yn Merthyr ac oedd e'n yn Aberpennar ei hunan. Yn ei gerdd sgwennodd e tiadeg canmlwyddiant o wadfa, mae e'n gywir yn fyna, yn sôn am Aaron Jenkins from Troed Hiw, meddwl e. Ond beth mae'n pwysleisio fyna, wrth gwrs yn y gerdd, yw bod y Cymry math allan yn 1965. O'n nhw'n gwybod anghymwys o ran i cefndir, oedd ddim llawer o ffermwyr yn ei gwithio. Ond bod nhw wedi llwyddo serth hynny i droi yr anialwch yna yn ffrwythlon iawn. A mae Harry Webb wrth gwrs yn gorffen trwy dweud who now will conquer the wilderness of Wales, yn gosod y cyfriolwyr nôl arno ni yma yng Nghymru. Wel, beth bynnag fel i dweud yn fanol gywir, hyd yn oed, doedd e ddim yn brodor o Droed Hiw chwaith, oherwydd brodor o Fro Morgannwg oedd Aaron Jenkins. Fe ganed e yn Llwys Pagan yn 1931. I fam Rachel arall Rachel Llywelyn yn dod o Rydlafar, ei dad John Jenkins o Simon, neu Bonbilston, yn y Fro, ac yn perthyn yn debyg i deulu Jenkins arall Richard Jenkins arall o Bontryd y Ben, sef achos roedd yn perthyn trwy briodas, mae'n perthyn trwy waed yn ytrach, i deulu Richard Jenkins o Bontryd y Ben, a bydd pawb yn gwybod pwy oedd petai ni'n gweud na Richard Burton oedd hwnnw. Felly roedd yna rhyw berthynas gwaed yna. Erbyn cyfrifiad 1951, mae'r teulu wedi symud lan i'r ardal, ar bwys beth oedd y Colliers Arms ar y pryd, ar y ffordd sy'n esgyn o Gwylod y Garth lan i'r pentref. Mae Aaron Jenkins erbyn hynny yn 20 mlynedd oed yn Haian Maina, oedd e'n wyno'r Haian fel Llywelyn Alaw yn yr 19 y gwir. A wedyn mae'r teulu'n symud yn ddian wedyn lan i Droed Hiw i dyn weddol agos i Gapel Salem, Capel Saron, Droed Hiw, Capel ar yn ei bynwyr, ac o'n nhw'n weithgar iawn, ac Aaron Jenkins yn ei gweithio, nhw'n weithgar iawn yn Capel Saron, Droed Hiw, bod ei hunan
ar ôl priodi Rachel yn 1860, o'n nhw wedi symud lan i beth ni galw erbyn hyn yn Abercaned, ond oedd yn cael ei ddisgrifio pryd hynny yn mwy priodol yn ein marn ni fel upper troed y ryw. Ond beth bynnag, a dyna nhw wedyn a Rachel a Garon yn ymroi i'r bywyd diwylliannol yn lleol, oedd yn ddyn cerddorol iawn, oedd yn barddoni fel y gwelwn ni, yn rhoi i dirwes i nhw adweinwyr y capel yn Saron, ond yn nhw nawr yn 1865 yn ymadel ar y Mymosa. A maen nhw'n deulu sy'n enghraifft ardderchog gwirionedd o ddioddefaint y gwledfawyr cynnar. Hi'n sôn am yr ochr codi cnydau nawr. A hynny Mymosa ei hunan, James y mab gened oed yn marw ar y foddaeth. Rachel yn deillio ar y Mymosa, geni plentyn, galw hi'n Rachel hefyd, geni plentyn ar y Mymosa, a plentyn Rachel yn marw o fewn rhyw ddeulu sy'n credu ar ôl cyrraedd y ladfa. Merch arall yn cael ei geni iddyn nhw yn 68, honno'n marw fewn 6 wythnos. A'r fan yn farw'n buan wedyn. Felly dim ond un cnwd mewn ffordd o'r llwyddiannus o wladfa welodd Rachel o gwbl a gadael Aaron a Richard y mab yn weddw sy'n gyma'n ddifath. Fe'n ailwiodi yn buan wedyn, a maen cael 6 o blant i gyd, ond fe hefyd yn iach yma eiliad gyda ni ar ôl. Fe Aaron ei hunan yn marw ym Mhenry 10 mlynedd a gadael i ail wraig gyda 6 o blant a Richard y mab o'r Prifysgol i codi nhw. Ond yn sydyn iawn, yn sydyn iawn, jyst yn nodi rai o'r pethau sy'n wir am Aaron Jenkins. Fi wedi brynu'n barod i fod yn gerddor ac yn llenor ac yn gweld enghraifft yn hyn ar y sgrin i chi o dôn ganddo fe. Wedi cymuneddu gan Dalar Evans. Dalar Evans yn un o'r deulu cerddorol iawn o'r wladfa. A mae'n dda gen i'n gweud, credu bod ei dal yma, mae Donald Billy Hughes yma yn y cefndir, a Billy Hughes yn ddisgynydd union gyrthol i Dalar Evans. Oedd yn gydweithio felly o ran cymuneddu tôn gan Aaron Jenkins. Fan hyn cerdd enyn gan Aaron Jenkins ei hunan. Ond sylwch chi fel mae yn galw ei hunan yn Nimrod fechan. Y Nimrod oedd un o helwyr enwog y Beibl, helwr cryf. A dyna peth arall oedd yn nodweddu Aaron Jenkins oedd fel heliwr. A mae yna hanes yna ganddo fe o'r ffordd oedd e'n mynd i hela a wedi lladd piwma yn rhan o'r ddisgrifiad sydd ar y sgrin. Dim ond sydd yn darllen hwnna nawr. Ond wrth gwrs y hela yn bwysig iawn iawn yn y cyfnod cynnar yma pan oedd ddim cnydau yn iawn gyda nhw yn tyfu. Felly Nimrod fechan. A peth arall amdano fe oedd i fod yn fforio, oedd yn mynd allan yn rannol i hela, yn mynd allan i archwilio'r wlad i weld y wladfa nawr gobeithio yn datblygu. A mae lun o'r enw Llyn Aron ddarganfu felly yn weddol agos i Dyffryn Camwy er enghraifft. Felly, person pwysig iawn yn hanes y wladfa, a rhywun wedi prynu mewn i'r weledigaeth yma o Gymru newydd Cymraeg demokrataidd Cristnogol ym Mhenfrawd byd fel petai. Y sioc fawr wedyn cafwyd wrth gwrs oedd bod yn gael ei alw fan hyn yn ddyn o Mountain Ash. Dwi'n credu popeth yn darllen y pethau newydd. Ond mae'r Awyr Times yn rhoi hanes y ffaith bod wedi cael ei ladd gan y bandit wrth i Hebron neu'r carchar. Ac yn cael ei ystyried oherwydd hynny yn werthu'r cyntaf y wladfa. Ond roedd yn ddyn yn rhaid pwysig iawn yn hanes cynnar y wladfa
Lyned Morgan ei ganol i'r cynhyrler enghraifft, yr un o pendiddigion y paith nad hi yn dan fe. Dyn tyner gymwyn asgar iawn, ond y marw yn rhaid ifanc. Ond mae'r rai oedd y synyddion yn dal yn y wladfa, yn dal i siarad Cymraeg ac yn wir yn rhoi cynheiliad y bywyd Cymraeg yn y wladfa. Un ohono, ddau ohono chi ddim nifer yn y llun i'n nabod nhw, sef Bector Arian MacDonald, wrth gwrs, a Dr David Williams Rhyfew, yr un o'n disgynyddion uniongyrchol i Aaron Jenkins. Felly, nid yn unig bod yna llifydd y wladfa, ond gallwn ni ddweud bod i disgynyddion yma hefyd yn gynheiliad y wladfa heddiw. Wel, diolch yn fawr iawn. Wel, diolch yn fawr Wyn a diolch yn fawr Bill am wledd. Does dim amser o reol ar gyfer cwestiynau, ond mi wna ambell gyhoeddiad yn sydyn iawn. Un datblygiad diddorol o ran Canolfan Cymru America ydy bod gennym ni aelodau newydd. Mae David Calendar yn Uwchefrydiau yn Ysgol y Gymraeg, a hefyd mae Llywelyn Hopwood wedi ymuno. A mae ganddyn nhw ddiddordeb mawr mewn casgliadau Cymreig ar gyfandiroedd America. Mae hynny wedi arwain at rhyw fath o gangen arall o'r Canolfan, sef grŵp casgliadau Cymreig America. Felly, os oes gennych chi unrhyw awgrymiadau o ran casgliadau, croeso chi gysylltu. Mae werth nodi hefyd bod yna ambell gyhoeddiad yn ymwneud ar Canolfan. Hon bore yma, llawysgrifio'r seintiau, llawysgrifiau o ddechrau'r saith gan David Calendar wedi cael ei lawnsio y bore yma, felly mynwch copi cyfrol gan was Prifysgol Cymru. A cyhoeddiad arall yn clymu a be oedd Wyn yn ffordd amdano ddigwyr, oedd rhifin arbennig o Gwerddon yn gynharach eleni diawniadau newydd o'r wladfa Gymreig. A fel mae'n digwydd, mae yna un gan Fernando Williams sydd yn sôn am Aaron Jenkins a pa mor allweddol oedd o datblygu'r rhwydwaith yma o gamlesu, ond mae'n yn rhifin amlwg-ysgublaethol, felly mae Fernando wrth gwrs yn arbenigo ar ddaearyddiaeth. Mae yna un hanesyddol, mae Sarah Green yn myd ffilm, mi nes i ganolbwyntio ar dafodiaethau y wladfa, a ac un arall ar athroniaeth y wladfa gan Hugh Williams, yr athronydd. Felly mae honna ar y we, felly os nad ydych chi wedi gweld hi, ewch ar y we, does dim rhaid talu ceiniog i weld y rhifin arbennig yna. Felly dyna ddigon. Diolch o'r galon unwaith eto, Wyn a Bill, ar eich degfed ddarlith blynyddol i'r Canolfan. Diolch yn fawr.